Amen. Je veux parler en français. Ah ja, Je er wird auf Französisch reden. Je m'étais préparé en français. Ja, er hatte sich auf Französisch vorbereitet. Avant de commencer, j'aimerais remercier Dieu pour le souffle de vie aujourd'hui. Vor dem Anfang möchte ich Gott Danke sagen für den Odem heute. Et je remercie également le pasteur Und ich danke auch den Pastor pour cette opportunité. für diese Gelegenheit. Et je vous remercie pour votre présence en ces lieux. Und ich danke euch für eure Gegenwart an Et je prie diesem que le Ort. Seigneur nous enseigne tous aujourd'hui. Und ich bete, dass wir alle gelehrt sein werden heute. Je prie que le Seigneur vous bénisse Und aujourd'hui. ich bete, dass der Herr euch heute Je prie que le segnet. Seigneur nous bénisse Und aujourd'hui. ich bete, dass der Herr euch heute segnet. Amen. Amen. Nous avons commencé, dimanche, nous étions merveilleusement bénis sur l'intercession. Sonntag wurden wir gesegnet durch das Thema über die Et Fürbitte. aujourd'hui, nous allons continuer dans la même optique de la prière. Und heute wollen wir in der gleichen Richtung gehen, indem wir über das Gebet reden. Et le thème pour aujourd'hui, c'est vivre les surnaturels par la prière. Und das Thema heute lautet, das Übernatürliche zu erleben durch das Gebet. J'aimerais que l'on considère ça comme une continuité de l'enseignement du dimanche. Und ich möchte, dass wir dieses Thema als eine Fortführung der Botschaft von Sonntag sehen. Et lisons la parole de Dieu, s'il vous plaît, dans Luc 18, Und wir lesen im Lukas Kapitel 18, à partir du verset 1er Vers 1 jusqu'au verset 8. zu 8. Wir lesen im Lukas Kapitel 18, Luc 18, Vers 1 à partir du 1er zu 8. jusqu'au verset 8. Amen. Je lis au nom du Seigneur. Liest im Namen des Herrn. Jésus adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier. Und Jesus sagte ein Gleichnis, zu zeigen, dass man immer beten sollte, Et ne point se relâcher. ohne aufhören. Il y avait dans une ville un juge qui ne craignait point Dieu et qui n'avait d'égard pour personne. Es gab in einer Stadt einen Richter, der Gott nicht fürchtete und keiner Mensch achtete. Il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire: In der gleichen Stadt gab es auch eine Witwe, die ihm sagte, Fais-moi justice de ma partie adverse. zeig mir Gerechtigkeit gegenüber meine Feinde. Pendant longtemps, il refusa, Und lange lehnte sie ab, mais ensuite il dit en Aber- lui-même: danach sagte sich selbst, Quoique je ne craigne point Dieu obwohl ich der Herr nicht fürchtete et que je n'ai point d'égard pour personne, und keiner Mensch achtete, néanmoins, trotzdem, parce que cette veuve m'importune, weil diese Witwe mich ständig stört, je lui ferai justice, werde ich ihr Gerechtigkeit zeigen, afin qu'elle ne vive pas sans cesse, damit sie nicht ständig, me rompre la tête. damit sie nicht ständig mich stört. Le Seigneur ajouta: Entendez ce que dit le juge inique. Und der Herr fügte dazu hin, hör zu, was der ungerechte Richter sagt. Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus qui crient à lui jour et nuit? Sollte Gott nicht Gerechtigkeit zeigen gegenüber seinen Auserwählten, die tags und nachts zu ihm schreien? Et tardera-t-il à leur égard? Und sollte sich zu viel Zeit nehmen für sie? Je vous le dis, Ich sage es euch, il leur fera promptement justice. wird sich beeilen, ihnen seine Gerechtigkeit zu offenbaren. Mais quand le Fils de l'homme viendra, Aber als der Menschensohn kommen wird, trouvera-t-il la foi sur terre? wird Glauben auf die Erde finden. La parole de Dieu, nous comprenons, nous sommes en face d'un juge. Im Wort Gottes verstehen wir, dass wir vor einem Richter stehen. Lorsqu'on parle d'un juge unique, on voit forcément une personne qui n'a rien à voir avec Dieu. Und wenn wir über einen ungerechten Richter reden, sehen wir eine Person, die nichts mit Gott zu tun hat. On pourrait même dire être unique, c'est être égoïste. Und wir können sogar sagen, eine ungerechte Person ist eine Person, die egoistisch ist.
Mais en face de ces juges iniques, il y avait une veuve qui avait droit à être exaucée pour sa Aber plainte. gegenüber diesem ungerechten Richter gab es eine Witwe, die das Recht hatte, erhört zu werden. Et puisque cette veuve savait qu'elle méritait d'être exaucée, Und weil diese Witwe wusste, dass sie im Recht war, erhört zu sein, elle n'a cessé de continuer à déranger les juges. hat sie ständig den Richter gestört. Puisque cette veuve voulait avoir ce qu'elle recherchait, Und weil diese Witwe wirklich das bekommen wollte, wonach sie sich gesehen hatte, elle a continué à frapper à la porte du juge. hat sie immer wieder am Tür der Richter geklopft. Et en fin de compte, le juge s'est dit, mais puisque tu me déranges autant, je veux carrément te donner ce que tu réclames. Amen. Und ganz am Ende sagte der Richter, weil du mich ständig stört, werde ich dir das geben, was du mich fragst. Et c'est ce qu'il fit. Und das tat auch. Et le Seigneur Jésus nous dit, Und der Herr Jesus sagte zu uns, si une personne égoïste, wenn eine egoistische Person, si une personne qui ne fait pas justice en temps normal, wenn eine Person, die normalerweise keine Gerechtigkeit übt, si cette personne est capable de changer son comportement parce qu'elle a été importunée, wenn eine solche Person in der Lage ist, sein Verhalten zu ändern, weil sie gestört wurde, à combien plus forte raison l'Éternel Dieu exaucera vos prières. wie viel mehr wird der Herr, eure Gott, eure Gebet erhören. Le Seigneur Jésus est en train de nous rappeler combien il est important de ne jamais se fatiguer dans la Und der prière. Herr Jesus möchte uns daran erinnern, wie wichtig es ist, nie müde zu sein ins Gebet. Nous sommes en train de parler du surnaturel. Und wir reden über das Übernatürliche. Et lorsqu'on parle du surnaturel, on voit extraordinaire. Und wenn wir über das Übernatürliche reden, dann sehen wir außergewöhnliche Sachen. Et lorsqu'on se rappelle un peu du français qu'on a appris extraordinaire, il y a un préfixe qu'on appelle extra. Und wenn wir uns an die französische Kenntnisse erinnern, die wir haben, merken wir dann, im Außergewöhnlichen gibt es ein Präfix außer. Extra signifie ce qui est en dehors, ce qui est au-delà, ce qui est supérieur. Und wenn wir das Wort außer nutzen, dann reden wir über etwas, was anders ist oder was darüber hinaussteht. Ce qui veut dire qu'en cherchant les surnaturels, nous cherchons ce qui est supérieur. Und es heißt, wenn wir uns nach dem Übernatürlichen sehnen, sehnen wir uns nach dem, was wirklich darüber hinaussteht. En désirant les surnaturels, nous désirons ce qui est en dehors du commun. Wenn wir uns nach dem Übernatürlichen sehnen, sehnen wir uns nach dem, was Außergewöhnliches ist. Tout comme cette femme-là a pu obtenir ce qui était en dehors du commun par rapport à l'état de ses juges, Und ganz genau wie diese Frau das empfangen hat, was außergewöhnlich war, wenn man wirklich das Verhalten der ungerechten Richter betrachtet, elle a obtenu ce qui est en dehors du commun à cause de sa persévérance dans la prière Und- envers ses juges. und sie hat es allein bekommen durch ihre Ausdauer ins Gebet gegenüber dem Richter. Et c'est de cette même manière-là que j'aimerais encourager une personne aujourd'hui Und ganz genau in der Art und gleichen Weise möchte ich jemanden ermutigen heute, en désirant ce qui est extraordinaire, continue à persévérer dans la prière. indem du dich nach dem sehen, was außergewöhnlich ist, zeigt Ausdauer ins Gebet. Cette femme-là pouvait s'asseoir et dire, bon, mon cas est fini, ce juge n'a jamais exaucé les désirs de quelqu'un. Diese Frau hätte sich hinsetzen können und meinen, mein Fall wird nie ein gutes Ende für mich haben, denn dieser Richter hat noch nie die Wünsche eines Menschen ins Verwirklichung gebracht. Cette femme pouvait devenir confortable dans son état actuel à cause du cœur mauvais du juge. Diese Frau hätte sich zufriedenstellen können mit ihrer Situation, allein wegen dem Zustand des Herzens von dem Richter.
Mais elle ne s'est pas arrêtée là. Aber sie hörte nicht da auf. Elle est allée déranger les juges. Sie störte ihn. Ceci nous emmène à comprendre que pour vivre les surnaturels, Und dadurch verstehen wir, dass wenn wir das Übernatürliche erleben wollen, nous ne devons pas devenir confortables dans notre état actuel. wir müssen nicht zufrieden sein mit unserem Zustand, mit unserem gegenwärtigen Zustand. Pour vivre les surnaturels, nous devons nous lever, être capables de dire assez, c'est assez. Das Übernatürliche zu erleben, müssen wir in der Lage sein, aufzustehen, zu sagen, das reicht mir aus. Je ne sais pas dans quel domaine de votre vie vous êtes en train de vous dire, cette situation a tellement duré. Und ich weiß nicht, in welchem Lebensbereich ihr meint, diese Situation hat so lange gedauert. Par rapport à cette situation, j'ai besoin de voir l'extraordinaire. Und für diesen Bereich brauche ich das Übernatürliche zu sehen. Alors que tu es en train de te dire ça dans ton cœur, j'aimerais que tu commences à confesser, je ne serai pas confortable dans cette situation. Und während du es in deinem Herz sagst, möchte ich, dass du durch deinen Mund die Wörter aussprichst, ich werde nicht bequem in dieser Situation bleiben. À chaque instant, nous devenons confortables, nous commençons à expérimenter la satisfaction. Denn immer wieder, wenn wir meinen, wir wollen eher die Bequemlichkeit erleben, dann werden wir uns zufriedenstellen mit der Et Situation. lorsque nous sommes satisfaits de notre situation, nous ne sommes pas capables d'explorer l'étendue des possibilités que Dieu nous a accordées. Amen. Und sobald wir uns zufriedenstellen mit unseren Situationen, werden wir nicht mehr in der Lage, das zu erfahren oder zu erleben, was Gott machen kann mit uns. Amen. Amen. Mais pourquoi nous devons encore aspirer à ces surnaturels? Aber warum sollen wir uns nach dem Übernatürlichen sehnen? Malgré le fait que tu sens en toi que j'en ai assez de cette situation, Trotz der Tatsache, dass du in dir fühlst, mir reicht diese Situation aus, j'aimerais nous rappeler que Dieu lui-même nous appelle à vivre ce qui est möchte extraordinaire. ich uns daran erinnern, dass der Herr selbst uns dazu gerufen hat, das Übernatürliche zu erleben. Nous devons chercher à continuer de désirer les surnaturels parce que Dieu nous appelle à l'excellence. Wir sollen uns immer wieder danach sehnen, das Übernatürliche zu erleben, denn Gott ruft uns für die Exzellenz La parole aus. de Dieu dit dans Daniel 6:3. Und es steht im Daniel Kapitel 6, Vers 3 geschrieben, Daniel surpassait les chefs et les satrapes dass Daniel wirklich höher angesehen war als alle anderen Chefe, parce qu'il y avait en lui un esprit supérieur. denn es lag in ihm nicht übernatürliches, sondern ein höheres Geist. Et à cause de cela, le roi pensait l'établir gouverneur sur tout le royaume. Und weswegen dachte der König darüber nach, ihm als Chef auf das ganze Königreich zu setzen. Au-delà du fait que nous avons accepté le Seigneur Jésus, Über die Tatsache hinaus, dass wir den Herr Jesus Christus angenommen au-delà haben, du fait que nous sommes régénérés, nous sommes transformés à l'intérieur de nous-mêmes, über die Tatsache hinaus, dass wir erneuert worden sind in uns, mais je crois qu'il est important que nous prenions conscience de l'appel que Dieu nous a accordé. glaube ich, dass es wichtig ist, dass wir bewusster werden, was die Berufung Gottes für unser Leben angeht. Cet appel qui nous a été donné lorsqu'il nous a créés dans les livres de Genèse. Diese Berufung, die uns gegeben wurde, als uns geschaffen hat, und es steht auch im 1. Mose Où geschrieben, Dieu dit, il créa l'homme à son image et à sa ressemblance. Amen, wo die Bibel uns wissen lässt, schuf des Menschen nach seinem Bild. Et alors qu'il le créa à son image, à sa ressemblance, il l'établit pour dominer sur la terre. Amen. Und als das tat, etablierte den Mensch, auf die Erde zu herrschen. Et puisque Dieu est supérieur au-delà de tout Dieu, Und weil Gott über alle anderen Götter hinaussteht, et puisque nous ressemblons à ces dieux supérieurs, und weil wir diese Gott endlich aussehen oder endlich sind, der über alle anderen Gott hinaussteht, nous sommes appelés à vivre les surnaturels en étant au-dessus de toute création. sind wir dazu gerufen, das Übernatürliche zu sehen, indem wir über alle anderen Schöpfungen hinausstehen. Et c'est là qu'on en vient à la prière. Und da kommen wir zu dem Punkt des Gebets. Parce que c'est la prière qui est l'une des clés, ce n'est pas la seule clé.
Denn das Gebet ist ein Schlüssel unter andere Mais c'est la Schlüssel. prière qui est l'une des clés qui va te faire entrer dans cette vie surnaturelle. Es ist ein Schlüssel, was dir eintreten lassen kann in diesem übernatürliches Leben. Si quelqu'un est en train de noter, vous pouvez écrire: la prière nous donne accès à la pensée ponctuelle de Dieu. Amen. Und wenn jemand mitschreibt, glaube ich, dann kann die Person schreiben, das Gebet gibt uns einen Zugang zu der derzeitigen Gedanke Gottes. Il y a quelque chose que j'ai souvent l'habitude de dire. Und ich sage manchmal etwas, Il y a la pensée générale de Dieu es gibt die allgemeine Gedanken Gottes et il y a la pensée ponctuelle de und Dieu. es gibt die derzeitige Gedanke Gottes. La pensée générale de Dieu, c'est ce que nous avons dit dans Genèse. Die allgemeine Gedanke Gottes ist das, was im 1. Mose steht. Lorsque Dieu nous créa pour dominer sur toute Als création. Gott uns geschaffen hat, zu herrschen auf alle anderen Schöpfungen. Mais puisque dominer est très vague, Aber weil die Herrschaft so groß oder so breit ist, nous devons être à mesure de marcher dans les pensées ponctuelles de Dieu. ist es nötig, dass wir wandeln und dass wir verbunden sein werden zu den derzeitigen Gedanken Gottes. C'est-à-dire, à chaque instant de la vie, tu as ce que Dieu pense que tu es censé faire. Amen. Es heißt, zu jeder Phase deines Lebens musst du wissen können, was Gott von dir erwartet. Et la parole de Dieu dit dans 1 Timothée 2,8. Und das Wort Gottes lass uns im 1. Timotheus Kapitel 2 Vers 8 wissen. Je veux donc que tous les hommes prient en tout temps, Und ich en tout möchte, lieu, je m'excuse, alles klar, ich möchte, dass Menschen in alle Orten beten, en élevant les mains pures, indem sie reine Hände erheben, sans colère ni mauvaise pensée. ohne Wut und ohne schlechte Gedanken. Et c'est en priant en tout lieu Und es ist, indem wir in allen Orten beten, que chacun d'entre nous sera se retrouver au bon endroit, au bon moment, dans le plan de Dieu. Amen, dass jeder von uns sich wirklich zu dem rechtzeitigen Punkt, an dem rechtzeitigen Ort sich befinden wird, nach dem Plan Gottes. Et c'est ainsi que l'on vit le surnaturel dans la présence de Und Dieu. so können wir das Übernatürliche erleben in der Gegenwart Gottes. Deuxième impact pour la prière. Der zweite Impact oder Einfluss des Gebets, La prière nous permet de demeurer dans cette volonté. das Gebet ermöglicht uns, in den Willen Gottes zu bleiben. C'est en priant que tu découvres la volonté de Dieu. Es ist durch das Gebet, dass du den Willen Gottes entdeckst. Et c'est en priant que tu demeures dans la volonté Und de es Dieu. ist auch durch das Gebet, dass du im Willen Gottes bleiben wirst. Quelqu'un a l'habitude de dire: ce que tu reçois dans la prière, Yeah. garde-le dans la prière. Amen. Jemand sagte, das, was du ins Gebet empfängst, behalte es auch ins Gebet Je ne bei. peux pas prier, intercéder Dieu pour avoir la réussite à l'école. Ich kann nicht zu Gott beten, Erfolg zu erleben in der Schule oder an der Uni. Et après avoir réussi, je pars me réjouir dans le monde. Und nachdem ich erfolgreich war, gehe ich in der Welt, mich zu freuen. C'est attirer la malédiction. Es heißt wirklich, Flucht auf sich zu ziehen. Parce que c'est que l'on reçoit dans la prière, Denn das, was wir empfangen ins Gebet, la volonté de Dieu que l'on comprend par la prière, den Willen Gottes, was wir ins Gebet verstehen, nous devons la garder dans la prière. müssen wir auch beibehalten können ins Gebet. Et la Bible dit dans Jérémie 29, 12, Und die Bibel lässt uns im Jeremia Kapitel 29, Vers 12 wissen, vous m'invoquerez et vous partirez. ihr werdet zu mir rufen und ihr werdet gehen. Vous me prierez Ihr werdet zu mir beten et je vous exaucerai. und ich werde euch erhören. Vous me prierez Ihr werdet zu mir beten et je vous und exaucerai. ich werde euch erhören. Nous savons tous que nous servons un Dieu fidèle. Und wir alle wissen, dass wir ein treuer Gott Et dienen. dans tout ce qu'il promet, Und in all dem, was il verspricht, le réalise. das verwirklicht immer. Je suis en train de voir quelqu'un qui est en train de dire à Dieu: mais cette maladie a longtemps duré. Und ich sehe jemanden, der zu Gott sagt, diese Krankheit hat aber lange gedauert. Il y a tellement longtemps que mon enfant ne fait que souffrir. Mein Kind leidet seit so vieler Zeit. Je veux voir ces Und ich surnaturels. möchte dieses Übernatürliches Mais sehen. aujourd'hui, Dieu est en train de te dire: Aber heute sagt Gott zu dir, tu m'invoqueras du wirst zu mir rufen et je t'exaucerai. und
ich werde dich erhöhen. Amen. Amen. Un troisième impact de la prière. Als dritter Einfluss des Gebets, La prière nous distingue de ceux du monde. das Gebet unterscheidet uns von den Menschen in der Welt. Toujours dans les livres de Daniel, Und immer im Buch von Daniel, au chapitre 6, le verset 10, Kapitel 6, Vers 10, la Bible dit, Lass uns lorsque die Daniel sut que le décret était écrit, lass uns die Bibel wissen, als Daniel erfahren hat, dass ein Dekret veröffentlicht wurde, il se retira dans sa maison ging in seinem Haus, où les fenêtres de la chambre supérieure étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem. wo die Fenster des Zimmers offen waren in Richtung Jerusalem. Et 3 fois les jours, il se mettait à genoux, Und- il priait. Und dreimal am Tag kniete und betete. Il priait et il louait son Dieu Betete und lobte seinen Gott, comme il le faisait auparavant. als es damals tat. J'aimerais que nous retenions comme il le faisait auparavant. Und das, was wichtig ist hier, wie es damals tat. Ça veut dire que ce n'était pas sa première fois d'être là et de prier. Es heißt, das war nicht das erste Mal, wo da war für das Gebet. Nous avons appris que nous recevons la volonté de Dieu dans la prière. Wir haben gelernt, dass wir den Willen Gottes empfangen ins Gebet. Nous la gardons dans la prière Wir behalten sie ins Gebet bei et elle nous distingue du monde. und sie unterscheidet uns von der Welt. C'est ce que nous voyons au travers de la vie de Daniel. Und das sehen wir auch durch das Leben von Daniel. Puisque Daniel, il continuait à prier comme il le faisait auparavant, Denn weil Daniel immer betete, wie es damals tat, ça veut dire que chaque étape de sa vie, il priait toujours avant de le faire. heißt es, für jede Phase seines Lebens betete er. Et les lecteurs de la Bible se rappellent que lorsqu'on venait vers Daniel avec de rêves compliqués, Und die Bibel lesen, die werden sich daran erinnern. Immer als man zu Daniel kam mit komplizierten Träumen, il va dire aux envoyés du roi, wird zu denjenigen sagen, die dem König gesendet hat, attendez, je vais aller consulter mon Dieu. wartet, ich werde zu meinem Gott gehen. Ça veut dire que Daniel vivait la prière. Es heißt, Daniel lebte das Gebet. Rien ne nous dit que Daniel n'était pas capable d'entendre Dieu. Nichts sagt uns, dass Daniel nicht in der Lage war, Gott sofort zuzuhören. Peut-être même que sa sensibilité avait tellement grandi qu'il pouvait interpréter le rêve directement. Vielleicht hatte sogar seine Sensibilität Gott gegenüber so sehr gewachsen, dass er den Traum sofort auslegen könnte. Mais malgré ça, il leur disait, attendez, Aber trotz all dieses sagte er zu ihnen, je vais aller wartet vers mal mon chef ab. Ich werde zu meinem Chef gehen. et je veux lui demander de me révéler. Und ich werde ihm darum bitten, mir es auszulegen. Parce que ces dons que j'ai reçus dans la prière, Denn dieses Gabe, was ich ins Gebet empfangen habe, je serai à mes yeux de l'utiliser dans la prière. werde ich in der Lage sein, es zu nutzen ins Gebet. L'intelligence que nous recevons en priant, Die Intelligenz, die wir ins Gebet empfangen, nous sommes capables de l'utiliser seulement en priant. die können wir nutzen, indem wir auch ins Gebet bleiben. Et c'est de cette manière que nous allons nous distinguer du Und monde. so werden wir anders sein von der Welt. J'aimerais que quelqu'un ce soir se lève et qu'il dise, je veux encore être à mesure de Und prier. ich möchte, dass jemand heute Abend aufsteht und sagt, ich möchte wieder in der Lage sein zu beten. Troisième impact de la Und prière. dritter Einfluss des Gebets. La prière nous donne de l'efficacité dans chaque domaine de la vie. Das Gebet, Quatrième, merci. Das Gebet gibt uns Effizienz in jedem Bereich unseres Lebens. Nous nous rappelons que premièrement, nous avons dit la prière nous donne accès à la volonté de Dieu. Als erstes sagten wir, das Gebet gibt uns Zugang zu dem Willen Gottes. Deuxièmement, elle nous garde dans la volonté de Als Dieu. zweites, das Gebet
ermöglicht uns in den Willen Gottes zu bleiben. Troisièmement, elle nous distingue de ceux du monde. Als dritte, das Gebet unterscheidet uns von der Welt. Et maintenant que nous sommes distingués du monde, qu'est-ce qu'il faut faire? Und jetzt, dass wir unterscheidet worden sind von der Welt, was müssen wir noch tun? En étant distingués du monde, on doit être efficace dans ce que nous sommes en train Indem de faire. wir schon den Unterschied machen von der Welt, müssen wir jetzt effizient werden in dem, was wir tun. Et la Amen. parole de Dieu dit dans 1 Jean 5, Und das Wort Gottes lasst uns im 1. Johannes Kapitel 5 erfahren, le verset 14 et le verset 15. im Vers 14 und 15. Nous savons auprès de lui cette assurance Wir haben in seiner Nähe diese Zuversicht, que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, Das- premier point, dass wenn wir eine Sache bitten nach seinem Willen, erster da- Punkt, c'est alors qu'il nous écoute. wird uns zuhören. Et si nous savons qu'il nous écoute, Und wenn wir wissen, dass uns zuhört, quelque chose que nous demandions, egal worum wir beten, nous savons que nous possédons la chose que nous lui avons demandée. wissen wir, dass wir die Sache schon bekommen haben, für die wir gebetet haben. Amen. Lorsque nous demandons dans la volonté de Dieu, nous savons que nous avons déjà possédé la chose. Wenn wir im Willen Gottes beten, dann haben wir diese Zuversicht, dass wir die Sache schon empfangen haben. Lorsque vous remarquez que votre vie de sanctification a baissé et que vous demandez à Dieu encore plus de sanctification, vous l'avez déjà reçu dans la prière. Amen. Wenn ihr merkt, euer Leben des Heiligung ist runtergekommen und dass ihr dafür betet, dann habt ihr das schon empfangen ins Vous vous Gebet. rendez compte que vous avez de plus en plus de questions sans réponse. Rappelez-vous de comment vous priez avant. Amen. Wenn ihr merkt, ihr habt immer mehr Fragen ohne Antworten, dann erinnert euch daran, wie sehr ihr damals gebetet habt. Rappelez-vous qu'il fut un temps où vous étiez tellement en train de prier que vous allez recevoir des réponses dans vos songes. Amen. Erinnert euch daran, dass es gab eine Zeit, wo ihr so sehr ins Gebet waren, dass ihr Antworten im Träume sogar bekommen habt. Il fut un temps où vous allez tellement prier le dimanche, vous êtes là, l'enseignement, c'est votre réponse. Damals, also es gab eine Zeit, wo ihr so sehr betete, dass die Predigt am Sonntag für euch eine Antwort Il war. fut un temps où vous allez tellement prier que lorsque vous êtes dehors, vous ne voulez même pas pécher. Und es war so eine Zeit, wo ihr so sehr gebetet habt, dass als ihr draußen wart, ihr wolltet nicht mal sündigen. Il fut un temps où vous allez tellement prier que si vous tombez dans le péché toute la semaine, c'est la confession. Es war eine Zeit, wo ihr so sehr gebetet habt, dass wenn ihr gefallen seid, dann war die nächste Woche, die ganze Woche, eine Woche der Bekennen und des Umkehren. Mais là, vous êtes Amen. devenu confortable dans cette situation et vous voulez encore les Und surnaturels. jetzt seid ihr bequem geworden in dieser Situation und wollt trotzdem das Übernatürliches erleben. Aujourd'hui, Dieu te dit non, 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 Und non. heute sagt Gott zu dir, nein, nein, nein. Souviens-toi de ton premier amour. Erinnere dich an deine erste Liebe. Souviens-toi que c'était par la prière Erinnere dich, dass es durch das Gebet geschah. que tu étais en train de vivre les surnaturels. Es war durch das Gebet, dass du das Übernatürliche Et ce que erleben tu as hast. vécu avant n'est rien comparé à ce que j'ai prévu pour toi. Amen. Und das, was du vorher erlebt hast, ist nichts im Vergleich zu dem, was ich für dich noch vorhabe. Mais pour vivre cela, il est temps que je te rappelle aujourd'hui la prière. Amen. Aber um das zu erleben, ist es Zeit für dich heute, dich an das Gebet zu erinnern. Amen. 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 La prière pour un chrétien, c'est une vie. Das Gebet für einen Christen, das ist ein Lebensstil. La prière pour un chrétien, c'est une vie. Das Gebet ist ein Leben für einen Christen. La parole de Dieu dit dans le livre d'un Corinthien, Das Wort Gottes lasst uns im 1. Korinther wissen, soit que vous mangiez, soit que vous buviez, egal ob ihr isst oder trinkt, faites tout selon la volonté de Dieu. tut alles nach dem Willen Gottes. Faites tout pour la gloire de Dieu. Tut alles für die Ehre Gottes. Die La- Ehre Gottes, genau. Et c'est la prière qui nous garde dans la volonté de Dieu, au travers de laquelle nous vivons la gloire de Dieu. Und es ist das Gebet, was uns im Willen Gottes bleiben macht
Und durch diesen Willen Gottes werden wir die Herrlichkeit Gottes erleben können. Et cette gloire est visible lorsque nous sommes réellement différents du monde. Und diese Herrlichkeit wird zu sehen, wenn wir wirklich den Unterschied machen von der Welt. Et cette gloire est visible lorsqu'en étant différents du monde, nous sommes efficaces dans ce que nous Und faisons. diese Herrlichkeit wird zu sehen, wenn wir wirklich effizient werden in dem, was wir tun. Et en priant, j'aimerais juste mentionner deux encore états, deux aspects importants de la prière. Und ich möchte jetzt ins Gebet noch zwei wichtige Aspekte des Gebets nennen. Cette prière que tu fais dans la volonté de Dieu, Das Gebet, was du im Willen Gottes tust, cette prière que tu fais pour découvrir la volonté de Dieu, und das Gebet, was du tust, den Willen Gottes zu entdecken, cette prière qui te distingue du monde, das Gebet, was dich anders macht von der Welt, cette prière qui te rend efficace, das Gebet, was dir effizient macht, c'est une prière qui doit demeurer honnête et sincère. ist ein Gebet, was herrlich sein sollte. Que quelqu'un soit à mesure de dire à Dieu, Seigneur, j'ai essayé, ça ne marche pas. Jemand sollte zu dem Herr sagen, Herr, ich habe probiert, es funktioniert nicht, berühre mich. Quelqu'un soit à mesure de dire à Dieu, Père, je ne fais que tomber dans ce péché constamment, mais je veux vivre les surnaturels. Change-moi. Amen. Jemand sollte zu Gott sagen, Herr, ich falle immer wieder in diese Sünde, aber ich möchte das Übernatürliches erleben. Ändere mich, wandle mich um. Et ce sont les genres de prières que Jésus faisait. Und das sind solche Gebete, sind die Gebete, die Jesus damals tat. Dans le livre de Luc 22, le verset 41 à 42. Im Lukas Kapitel 22, Vers 41 zu 42. La parole de Dieu nous dit, Lass uns das Wort Gottes erfahren. puis il s'éloigna d'eux à la distance d'environ un jet de pierre. Dann entfernte er sich von ihnen Et s'étant mis à genoux, il pria, disant, und ging auf seine Knie und sagte, Père, si tu voulais éloigner de moi cette coupe, Vater, wenn du dieses Kalb von mir entfernen könntest, toutefois que ma volonté ne se fasse pas, mais la tienne. aber meinen Willen sollte nicht geschehen, sondern deinen. Jésus était sincère devant Dieu. Jesus war herrlich Gott gegenüber. Jésus, le Fils de Dieu qui n'a jamais péché. Jesus, den Sohn Gottes, der nie gesündigt hatte. Il était sincère devant Dieu. War ehrlich Gott gegenüber. Il savait qu'il était l'agneau de Dieu immolé même avant la fondation du monde. Wusste, war das Lamm Gottes, geschlachtet sogar vor der Fondation der Welt. Mais malgré tout ça, malgré tout ce qu'il avait expérimenté et tous les miracles, aber trotz all dem, was erlebt hatte und trotz all den Wunder, il était à mesure d'être honnête et sincère devant war Dieu. Immer in der Lage, ehrlich zu sein Gott gegenüber. Alors que ces désirs de revenir à ces instants intimes de prière sont en train de monter en toi, Und während dieses Gefühl oder diese Sehnsucht zurückzugehen an diese Momente der Gemeinschaft zu Gott in dir hochkommen, j'aimerais que tu sois les plus honnêtes et sincères possibles. möchte ich, dass du wirklich herrlich sein wirst. Les plus honnêtes et sincères à l'exemple de Jésus. Sei so herrlich wie Jesus selbst. Au-delà d'être honnête et sincère, Und darüber hinaus cette prière doit être faite selon l'esprit. sollte dein Gebet gemacht werden nach dem Geist. La parole dit dans Éphésiens 6, 18, In Epheser Kapitel 6, Vers 18 steht es geschrieben, faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. tut unter alle Umstände mit dem Geist Gebet und Flehungen zu Gott. Veillez à cela avec une entière persévérance Achtet darauf mit Ausdauer et priez pour tous les saints. und betet für all Heiligen. La persévérance doit déjà nous rappeler la femme. Die Ausdauer sollte uns jetzt an diese Witwe erinnern. La femme qui ne se fatigua jamais devant le juge inique. Diese Witwe, die nie entmutigt war vor dem ungerechten Richter. Et c'est en esprit
Und es ist im Geist, que nous sommes à mesure de garder cette force qui nous permet de persévérer. dass wir in der Lage sein werden, diese Kraft beizubehalten, die uns ermöglicht, Ausdauer zu zeigen. C'est en esprit que nous allons prier sans cesse et en tout temps. Es ist im Geist, dass wir ohne Aufhören unter alle Umstände beten werden können. Et c'est en esprit que nous allons réellement expérimenter le surnaturel. Und es ist im Geist, dass wir das Übernatürliches erfahren werden. La vie de Jésus, c'était une vie Das surnaturelle. Leben Christus war ein übernatürliches Leben. Jésus a été sur terre, oui. Jesus, Selon l'appel de Dieu, oui. Mais il expérimentait le surnaturel grâce à ses prières également. Jesus war auf die Erde, das stimmt, nach dem Willen Gottes, es stimmt wieder. Aber er erlebte das Übernatürliche durch sein Gebet, auch müssen wir auch dazu sagen. Alors que je suis en train de conclure, j'aimerais nous rappeler quelques aspects de la vie de Jésus. Und als ich langsam zum Ende meiner Botschaft gehe, möchte ich uns an ein paar Aspekte des Lebens Christus erinnern. Dans les livres de Matthieu 14, 23, la Bible nous dit: In Matthäus Kapitel 14, Vers 23, lass uns die Bibel wissen. il monta sur la montagne pour prier. Ging auf den Berg, zu beten. Et dans Matthieu 26, 36, la Bible nous dit: Und in Matthäus Kapitel 26, Vers 36, lass uns die Bibel wissen. je m'éloignerai pour prier. Ich werde mich entfernen für das Gebet. Ah, ce n'est pas encore fini. Es ist noch nicht vorbei. Et dans Luc 3, 21, Im Lukas Kapitel 3, Vers 21, la Bible nous dit encore: pendant qu'il priait, c'est là que le ciel s'ouvrit. lass uns die Bibel wissen, während betete, öffnete sich den Himmel auf ihm. Comme si cela ne suffisait pas, dans Luc 6, 12, il dit encore: Und als es nicht ausreichend war, steht es im Lukas Kapitel 6, Vers 12 geschrieben, il passa toute la nuit à prier Dieu. betete die ganze Nacht. Et dans Luc 22, 32, Und im Lukas Kapitel 22, Vers c'est 32, toujours Jésus, l'exemple parfait. es geht immer Jesus, das vollkommene Beispiel. Et c'est là où il dit après à Pierre: j'ai prié pour toi. Und da sagte zu Petrus, ich habe für dich gebetet. Et dans Luc 22, 40, toujours Jésus. Und im Lukas Kapitel 22, Vers 40, Mais est-ce que ce immer Jésus ne se Jesus, fatigue jamais réellement? ist dieser Jesus nie müde? Ah non. Nein. Dans Luc 22, 40, il continue toujours. Im Lukas 2, Kapitel 22, Vers 40 macht weiter, Il dit: priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. indem sagte, betete, damit ihr nicht in der Versuchung fehlt. Et nous voyons la vie de Jésus, c'était une vie de prière. Und wir sehen das Leben Christus, das war ein Leben des Gebets. Et dans un autre passage que j'ai oublié de noter, nous voyons que les disciples vont dire: il monta tôt le matin, avant la levée du jour, pour aller prier à la Und montagne. in einem Bibelvers, woran ich mich nicht jetzt erinnere, sehen wir, dass die Jünger sagten, er ging jeden Tag, er ging täglich auf den Berg, zu beten, in der Früh. Et quelqu'un se rappelle encore de l'histoire de l'enfant qui était possédé de démons que les disciples n'ont pas été capables de chasser. Amen. Und jemand erinnerte sich an die Geschichte von dem Kind, was besessen war, und die Jünger könnten das Kind nicht befreien. Et lorsque Jésus vint, il dit: ces types de démons ne sortent que par les jeûnes et la prière. Und als Jesus kam, sagte diese Art von Dämonen werden allein durch das Gebet und das Fasten ausgetrieben. Nous avons tous un jour fait cette prière: Seigneur, je veux te ressembler. Und wir alle haben an einem Tag dieses Gebet gemacht: Herr, ich möchte dir ähnlich werden, ähnlich sein. Voyons maintenant que Jésus prie, donc nous voulons lui ressembler. Und Commençons à prier. Jetzt sehen wir, dass Jesus betete, und wenn wir ihm ähnlich sein wollen, müssen wir damit anfangen zu beten. Continuons à prier. Wir müssen weiterhin beten. Continuons à prier. Wir müssen weiterhin beten. Même lorsque nous ne savons pas que dire, prions en esprit. Und auch wenn wir nicht wissen, was wir sagen können, lass uns im Geist beten. C'est même correct de fois de dire: Seigneur, je prie pour ce dont je ne sais pas, mais
quand même parle-moi. Es ist auch gut zu sagen, Herr, ich weiß nicht mal, worüber ich bete, aber sprich zu mir. Et alors que tu seras en train de prier, les sujets vont monter, continue à prier. Amen. Und währenddessen werden Gebetsanliegen in deinem Herz hochkommen und du wirst einfach weiter beten können. Et c'est par la prière que nous devenons Und surnaturels. es ist durch das Gebet, dass wir übernatürlich sein werden. C'est par la prière que nous devenons réellement spirituels Es ist durch das Gebet, dass wir geistlich sein werden. et nous expérimentons le Und surnaturel wir erfahren das Übernatürliche dans n'importe quel domaine de notre vie. in alle Bereiche oder in alle Lebensbereiche. Est-ce que quelqu'un a été béni ce soir? Wurde jemand gesegnet heute Est-ce que Abend? quelqu'un a été béni ce soir? Wurde jemand gesegnet heute Abend? J'aimerais que quelqu'un incline sa tête et commence à prier. Ich möchte, dass jemand mit dem